Governu Timor-Leste liuhusi Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Rogério Tiago Lobato, hamutuk ho Vise-Governadór Nusa Tenggara Timur, Johny Asadoma, kinta ne'e ofisialmente reativa hikas atendimentu iha fronteira, Postu Integradu Oesilo no Pos Lintas Batas Negara, PLBN Indonézia, Napan, Distritu Timor Tengah Utara, hodi fasilita movimentu komunidade tama sai no fasilita mós atividade importasaun no esportasaun. Serimónia reativasaun ne'e hahú ho misa agradesimentu tanba Postu Integradu Oesilo no PLBN Napan, governu nasaun rua deside taka kuaze tinan 6 ona, hahú iha tinan 2019 tanba impaktu husi pandemia COVID-19. Tan ne'e Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, konsidera reativa transfronteirisu ne'e atu haforsa atividade ekonomia no sei kontribui redús tranzasaun ilegál. Atividade transfronteirisu Repúblika Indonézia no Repúblika Demokrátika Timor-Leste, liuhusi PLBN Napan no Postu Fronteira Oesilo, ofisialmente loke ona. Rogério Lobato mós promete ba futuru sei koordena ho autoridade sira husi Indonézia atu reativa mós Postu Integradu Pasabe no Postu Integradu Fronteira Nitibe, hodi fó livre ba komunidade atu hala'o atividade ho seguru. Bele bá iha sorin balu, sira sorin balu mós bele mai iha ne'e, lalika liu husi dalan tikus. Dalan tikus ne'e halo be komérsiu ilegál, halo kontrabandu. Portantu, ema hotu liu husi dalan ne'ebé sira atu selu taxa ka selu, bele liu ne'e à vontade, ne'e? Mas ha'u kontente, ha'u kontente tanba agora ema sira husi Oesilo atu bá iha Kefa, lalika bá ona husi Wini, sira bele liu husi ne'e. Agora, tuirmai oinsá maka ita tenke loke tan postu fronteirisu ida iha Pasabe. Para ema sira Pasabe atu bá Indonézia labele mai fali Oesilo, sira iha ona postu fronteirisu ida ne'ebá, iha alfándega, iha imigrasaun, iha UPF, iha hotu ne'ebá, ita kria de'it kondisoens para ema husi Pasabe hakarak bá iha Kefa, liu de'it husi Pasabe, lalika mai to'o ne'e. Ne'e kuandu buat hotu di'ak, ita haree took, oinsá maka ita bele loke mós postu iha Naktuka, ne'e? Para ema husi Naktuka, husi Nitibe, hakarak atu bá iha Kupang, lalika mai to'o ne'e. Husi be, liuhusi Naktuka bá iha Kupang ne'e besik liu. Iha fatin hanesan, Vise-Governadór NTT, Johny Asadoma, orgullu tanba liuhusi reativasaun transfronteira Postu Integradu Oesilo no PLBN Napan, sai esperansa komunidade nasaun rua nian ne'ebé hein kleur ona atu fasilita importasaun no esportasaun atu hadi'a povu nia moris. Hadirin yang saya hormati, reaktivasi aktivitas lintas batas negara RI RDTL melalui PLBN Napan dan Postu Integrado Oesilo tidak hanya sekedar pembukaan perlintasan, tetapi juga merupakan simbol kemajuan dan harapan bagi kedua bangsa. Dengan adanya reaktivasi ini diharapkan akan tercipta kemudahan mobilitas masyarakat serta distribusi barang dan jasa untuk peningkatan perekonomian dan peningkatan kualitas hidup masyarakat. Saya mewakili pemerintah mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua pihak yang terlibat dalam reaktivasi aktivitas lintas batas negara RI RDTL melalui pembukaan PLBN Napan dan Postu Integrado Oesilo. Semoga semua pihak yang telah mendukungnya, terlaksana acara ini dapat berjalan dengan baik. Tuir observasaun jornalista Tatoli P nota katak hafoin reativa Postu Integradu Oesilo no PLBN Napan, movimentu komunidade kontinua inklui sasán importasaun, nesesidade báziku hahú tama daudaun.